איידער מען רעדט א אידיש ווארט וועגן מצות סוכה, דא געווען אינטערעסאנט, דא געווען אין ירושלים, מיט ר' נטע פריינד, וועגן יענעם שבת זיין יארצייט, ר' נטע די עולם האט אים געקענט דא, ר' נטע, ר' נטע האט געזאגט ער האט עס געהערט פון צעהלימער רב די מעשה, מורא'דיגע מעשה, ער האט געהערט פון צעהלימער רב, א אינטערעסאנטע מעשה, צעהלימער רב איז אמאל אריינגעגאנגען מושב זקנים, אין חוץ לארץ איז ער אריינגעגאנגען מושב זקנים באזוכן איינעם, און ס'איז געווען דארטן עפעס גאר א עלטערע איד וואס ער רופט אריין דעם צעהלימער רב אין צימער, און ער זאגט פארן צעהלימער רב אזוי, אז ער איז אלט 116 יאר, 116 יאר, און ער בעט די צעהלימער רב א ברכה אז ער זאל שוין גיין פון די וועלט. פרעגט אים צעהלימער רב וואס איז געשעהן פילסט זיך נישט גוט? זאגט ער פילט זיך זייער גוט. נו וואס איז דיר נישט גוט דא? וואס איז נישט גוט דא? זאגט ער ווייל ער האט דא א זון און ער האט דא א זון א ניינציגער און ער מוטשעט זיך ער קען זיך נישט ער קען עס נישט ער מוטשעט זיך מיט יסורים ער קען עס נישט שיקן. ווייסט דאך פונקט ווי איינער זאגט ער האט דארטן א baby ער נעמט אים טיפת חלב דארטן ער נעמט אים דארטן און ער זאגט ער האט דא א ניינציגער נו מוטשעט זיך קיינעם האט ער א זון א ניינציגער ער מוטשעט זיך מיט יסורים ער קען נישט שיקן פרעגט דער צעהלימער רב זאל איך אים גיין באזוכן זאגט ער יא גיי אין די אנדערע צימער דארטן גייסטו צעהלימער רב גייט אריין אין אנדערע צימער דארטן אנדערע שטאק ער גייט אים ארויף באזוכן זעט טאקע ער איז א ניינציגער ער מוטשעט זיך געפערליך מיט יסורים און ער מוטשעט זיך און ער רעדט אזוי מיטן צעהלימער רב און האט געזאגט פארן צעהלימער רב אז די עיקר פראבלעם זיינע איז אז ער ווייסט ער האט נאך פיר יאר צו לעבן. דער ניינציגער זאגט פארן צעהלימער רב די עיקר פראבלעם זיינע איז אז ער ווייסט ער האט נאך פיר יאר צו לעבן. פרעגט אים צעהלימער רב פון וואנט ווייסטו דו האסט פיר יאר צו לעבן? ער האט נישט געקענט רעדן פון יסורים. ער האט נישט געקענט רעדן פון יסורים איז צעהלימער רב צוריק געגאנגען צום טאטן. זאגט נאר זאגט נאר איר קענט מיר מסביר זיין וואס דא טוט זיך? איר זענט 116 יאר געזונט ווי א לייב און איר ווילט שוין גיין. ער איז א ניינציגער און און ער ווייסט ער האט נאך פיר יאר צו לעבן. קענסט מיר מסביר זיין וואס גייט פאר? ער ווייסט ער האט נאך פיר יאר צו לעבן און דו ווילסט שוין גיין וואס? זאגט ער אים צעהלימער רב זעץ זיך אוועק כ'וועל דיך דערציילן. זאגט אזוי איך בין געווען א בחור און ווייסט וואס צופיל לערנען האט עפעס נישט אזוי געהאלטן איז שוין אלט געווען צוואנציג יאר ביים לערנען האט ער נישט צופיל געהאלטן האט אים איז ער געווארן א פאסט טרעגער א פאסט טרעגער ער איז געווען א שטארקער מצליח אין פאסט טרעגער האט מען אים גענומען צו שלעפן די פעקלעך משלוחים וויאזוי פעקלעך פעקלעך פון די פאסט איך בין געווען איך האב געטראגן די פעקלעך איך האב געטראגן די פעקלעך שוין ס'איז געווען א ערב סוכות איך גיי אריין אין די פאסט זעה איך ס'איז דא א פעקל מיט ספרים פאר פארן רבי ר' הלל קאלאמייער, ס'איז געווען קאלאמיי, ס'איז געווען קאלאמיי, דאס איז געווען, ער האט געוואוינט אין קאלאמיי, ר' הלל קאלאמייער איז דא דארטן א פעקל ספרים, נו ערב סוכות, כ'האב פארשטאנען ערב סוכות מסתמא דארף ער די ספרים, מ'דארף רעדן, ארויפגעגאנגען צו אים מיט די ספרים, איך גיי ארויף צו אים מיט די ספרים, און כ'האב געזען אז דער רבי ר' הלל קאלאמייער האט צוגעלייגט, פרעג איך אים וואס איז געשען רבי, די סוכה איז נישט אלץ א שיינע סוכה, די ארבעה מינים, אויך, וואס איז די רבי צוגעלייגט? האט ער מיר געזאגט פארוואס איז דא געווארן עפעס לעצטנס א לא עלינו עפעס א געפערליכע מחלה אז די אינגווארג אין קאלאמיי אינגע שקצים פלעגן זיך אנטרינקען אינמיטן נאכט און אנהויבן צו שפרוינקען און שלאגן און האקן און ממילא איז עס געווארן עפעס א לעצטיגע זאך און איך דארף דא שלאפן אין סוכה, די סוכה איז דאך נישט געווען אין די דירה, די סוכה איז געווען אונטן, און איך האב מורא זיי גייען דא, זיי ענדיגן דעם סוכה מיט מיר צוזאמען און זיי ענדיגן, איך קען נישט קענען שלאפן אין סוכה, איך קען נישט עסן אין סוכה, בין איך צוגעלייגט, ווי אזוי קען איך אזוי, ווי אזוי קען איך ווייטער גיין אזוי, זיי ענדיגן די סוכה מיט מיך צוזאמען און זיי האבן מסלק, זאגט ער, האט ער געזאגט פאר רבי הלל קאלאמייער, דער איד וואס האט דערציילט, אלט געווען 116 יאר. ער איז דעמאלטס געווען א צוואנציגער, זאגט ער, רבי, אומגעדאגה'ט, איך בין מסדר די זאך, איך קום דא זיין מיטן רבי'ן, קיינער וועט נישט קענען גארנישט טון. ער איז געקומען, ווייל ער איז געווען א גיבור חיל, ער איז געקומען צוגעגרייט מיט אפאר מקל חובלים'ס, גוטע שטעקענעס, ער האט זיי געלייגט ביי די טיר, זאגט רבי, איר קענט אריינגיין שלאפן, ס'איז אלעס בסדר. איינס אזייגער ביינאכט, די שקצים זענען אנגעקומען טאקע, איז ער ארויסגעגאנגען מיט שטעקענעס און געהאקט און געשאסן, ביז זיי האבן זיך אלע צושפרייט. צומארגנס ביינאכט איז ער נאכאמאל געקומען, ער האט דארטן געלעגן, ער האט דארטן געלעגן נאכאמאל, און ארויסגעגאנגען שטעקענעס, געהאקט און געזעצט, און ביז די דריטע טאג האבן זיי פארשטאנען אז די מטוס גייט אין אדרעס, און זיי האבן אויפגעהערט דארטן צו קומען, און אזוי איז ער געווען מיטן רבי ר' הלל קאלאמייער אכט טעג, אכט מעת לעת איז ער אזוי געווען מיט רבי הלל קאלאמייער, נאך אכט טעג, רבי הלל קאלאמייער האט געזאגט אז מ'איז אזוי משמח געווען סוכות, און געזעצן בזכות דיר בין איך געווען אין סוכה, געגעסן בזכות דיר בין איך געשלאפן אין סוכה. ווינטש איך דיר דו זאלסט לעבן 120 יאהר און קיינער פון דיינע קינדער זאל נישט אוועקגיין בחייך. און דאס איז די סיבה וואס ער ווייסט ער האט נאך פיר יאר צו לעבן, און דאס איז די סיבה וואס ער וויל שוין גיין פון די וועלט ווייל ער קען אים נישט זען ליידן. דערצייל אים הרב דערציילט אזוי אז ער איז געגאנגען. ער האט אריינגעגאנגען אין די אפיס אין הנהלה האט ער געזאגט פאר די אפיס אז די טאטע מיט די זון ער דארף וויסן יעדע שינוי וואס ס'ווערט א שינוי מצב דארף ער וויסן. ער איז געקומען ווייטער באזוכן די טאטע מיט די זון, ער איז געקומען כסדר באזוכן, אבער ער האט געזאגט האט מודיע געווען אין די הנהלה אז יעדע שינוי וואס ס'ווערט דארף ער וויסן. האט ער דערציילט צעהלים רב פאר רבי נטע פריינד אז פיר יאר ארום איז געקומען א הודעה פון דארטן פון מושב זקנים אז די טאטע איז אוועק, א שעה שפעטער אז די זון איז אוועק. וואס רבי ליקאלע מאיר האט אים מכיר טובה געווען. מכיר טובה געווען ווייל ער האט אים געקענט מצות סוכה. רבותי, דא איז נישטא קיין מקל חובלים דארף מען נישט, ברוך השם קיינער דאס, אבער זאלסט נאר וויסן וואס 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 מ'האט אוועקגעגעבן ברכות פאר מצות סוכה מ'זאל קענען שלאפן אין די סוכה מ'זאל קענען זיין אין די סוכה.